Croeso I amser actif gyda menter. Fe nhw yw Jenny a fi yw'r swyddog pobl ieuanc egnïol yn de Sir Gaerfyrddin. Felly heddiw, ni'n mynd I wneud cylched gampfa. Felly bydd cwpl o bethau wahanol I wneud trwy'r sesiwn yma. Pethau fel sgotiau, neidiau sur, pengliniau uchel, bydd cwpl o bethau wahanol, okay? Felly, cyn I ddechrau, mae'n rhaid I ni gynesu lan. Felly, y peth cyntaf ni'n mynd I wneud yn 10 eiliad yw I loncian yn y lle. Okay? Felly, mae gyd ni'n mynd I wneud yw loncian yn rili isel, okay? Okay. Off a chi. Felly, loncian. Gallu defnyddio breichiau. Gallu ni fynd yn gloiach os chi eisiau. Okay, ni'n gweithio am 30 eiliad a wedyn ni syth mewn i'r peth nesaf. Okay? Da iawn. Felly, am 5 eiliad, ni'n mynd I stopio a ni'n mynd mewn I pengliniau uchel. Okay? Felly, mae gyd ni'n mynd I wneud nawr, pengliniau uchel. Off a chi. Rhowch drwyddoch chi mas. Gweithio'n galed I gynesu'r corff. Briliant, da iawn. 5 eiliad ar ôl. Okay, a stop. Nawr, y nesaf, ni'n mynd I tynnu mlaen twyddio ni, okay? Felly, bant a chi. So, na fe. Os chi eisiau gwneud un braich, a un arall, dylech breichiau dod yn syth I bach wyneb chi. Briliant. Okay? Cadwch fe'n 3, 2, 1 a stop. So, yr un nesaf yw ffliciau. Okay? So, y gych chi'n mynd I wneud yw hyn. 3, 2, 1, pant a chi. So, gweithio'n galed am 30 eiliad. Na fe. Eiliad ar ôl. Harfen. A stop. Okay, yr un diwetha yw ni'n mynd I stretcho mas yn coesau, okay? So, na gyd ni'n mynd I wneud yw un llwyd trod yn flaen yr un llall a ni'n mynd I mynd lawr fel la. Cyffordd y llawr, okay? Lawr a lan. Newch tua 5 neu 6 a wedyn cerwch draw i'r goes arall. Dylech chi fynd off stretch tu ôl i'r coes, okay? Na fe, un arall. Okay, da iawn chi. Os ych chi eisiau, cerwch chi al diod, mae'n muned â chi nawr cyn I mynd mlaen i'r weithgareddau eraill, okay? So, fel wedys I ni'n gweithio am 30 eiliad mlaen a 30 eiliad off. So, fi'n mynd trwyddo'r sesiwn unwaith. Mae modd I chi mynd mlaen I wneud mwy na unwaith, okay? Mae fe lan I chi fel I chi'n teimlo ar diwedd y sesiwn. So, y weithgaredd cyntaf yw squat. Okay? So, os chi ddim wedi gwneud squat o flaen, mae rhaid chi sefyll, okay? Dy gap, a na gyd chi'n mynd I wneud yw mynd lawr. Rhowch pwysau chi nôl ar heels chi, okay? A byddwch chi'n ffain. Okay. So, oedden ni'n barod, mae 10 eiliad â chi.
So, chi'n gweithio'n 30 eiliad. So, 5, 4, 3, 2, 1, bant â chi. Cerwch lawr mor bell â chi'n gallu. Da iawn. Cerwch fynd. 10 eiliad ar ôl. A stop. Da iawn chi. OK. Trwy'r sesiwn, os chi eisiau mynd yn gloiach na fi, neu mwyn araf, newch beth chi'n siwto chi, OK? Yr un nesaf yw neidiau sêr. So, naid sêr. Naid sêr then. So, mae 5 eiliad ar ôl dyn ni. So, star jump. So, ni'n fel hyn, OK? Gweithio'n galed am 30 eiliad, bant â chi. Go! Na fe. Gweithio'n galed. Bydd y coesau yn cymryd y bwysau o'r weithgaredd yma. Cerwch fynd. Cerwch fynd. A stop. Briliant. Nawr mae 30 eiliad o chi. I ôl diod. Cymrwch anadl mawr mewn. So, peth nesaf i ni wneud yw lunge. So, byddwch chi'n mynd man, stepo mas, a chi'n mynd mewn syth. OK? A chi'n swapo'ch coes. 5 eiliad ar ôl. OK, bant â chi. Os ych chi'n mynd yn rhy galed, pidwch mynd lawr mor gymaint, OK? Cerwch fynd, mae 10 eiliad â chi. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn chi. OK, mae 2 beth arall yn ni'n wneud, a wedyn ni'n mynd mewn i'r pan i ni'n gynesu lawr, OK? So, gobeithio bod chi'n teimlo'n OK. Y peth nesaf i ni'n wneud yw penginiau uchel, high knees, OK? So, fel o'n i wedi twymo lan, OK? High knees fel hyn. OK. 5, 4, 3, 2, 1. Cerwch mor gloi beth chi'n gallu ar un hwn. Da iawn. Rili gweithio'n galed. 10, 9, 8, 3, 2, 1 a stop. Briliant. OK, yr un diwetha. So mae 20 eiliad â chi. So, ni'n mynd lawr nawr i wneud sit-up, OK? Ni'n eistedd y lan nawr. So, mae rhaid chi ffindo lle ar y llawr. OK? Coesau fel hyn. Yna gyd chi'n mynd i wneud yw mynd nôl a lan. So, ni'n gweithio gyhyrau bola, OK? 5 eiliad. Hwn yw'r un ola nawr. OK, offa chi. Lan. Lan. Os chi eisiau, chi'n gallu mynd lan. A lan. Lawr. A lan. Cerwch fynd. Trial neu 5 arall.
un ohonoch chi. Chi wedi gwneud yn gret. So, fel dweud i, os chi eisiau cario ymlaen i wneud rownd arall, chi'n gallu gweithio 30 mlaen 30 off, a chi'n gallu copio beth ni jyst i wneud yn y rownd cyntaf, okay? So, mae rhaid ni nawr gynnesu lawr, okay? So, i ddechrau, ni jyst yn mynd i cerdded ar y spot, okay? Na fe. Deg eiliad ar ôl. A stop. Okay. Nawr, ni'n hwn, okay? Ni'n stretcho'r breichiau a ni'n stretcho'r ysgwyddiau, okay? Na fe, cerwch nôl, so chi'n mynd y ffordd arall. Chi'n gallu gwneud yr un amser. Briliant. Okay, a stop. So, yr un nesaf, ni'n dal yn stretcho'r cyrra yn y breichiau. So, mae un braich mas, a ni just yn mynd i tynnu fe nôl. Okay? A chi'n sopo. Na fe fi'n tynnu'r stretch. Da iawn. 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. Ach, siglo fe mas. Okay. Yr un nesaf. Ni'n mynd i pigo'r coes lan. Okay, so mae rhaid i ni cydbwyso yna, achos ni'n mynd i fod yn un goes. So, yn araf iawn, chi'n codi un goes, a chi'n dod lan fel hyn. Okay? So, chi lan fel hyn. Na fe. Da iawn, a chi'n neud y coes arall, felly codi yn araf iawn, canolbwyntio ar un lle, a chi'n tynnu fe mewn i'r bola. Na fe, briliant. Da iawn. Okay. Yr un ola. So, ni'n ymestyn y cyhra tu ôl i'r coes, okay? So, un tro blaen, a ni jyst yn mynd i eistedd yn ôl, a ni'n rhoi bwysau ar y cwrs arall, okay? So chi'n teimlo mewn fan hyn. Gyd mewn fan hyn. Fi'n teimlo fe. Okay, a chi'n newid. Eistedd mewn i fe am mwy o stretch. Okay. A chi'n siglo popeth mas. Okay. So, na sesiwn fi. So, cylched bach o dde, fel dwi'n si, cerwch mlaen i wneud e am mwy o weithiau os chi moyn. A diolch am ymuno gyda fi am amser actif gyda Menter heddi. A cofiwch i tagio ni mewn ar ein tudalennau cymdeithasol ar Facebook, ar Twitter, okay, am y syniadau ar ein wefan, okay, active.wales. Felly, cerwch draw i cael look, a diolch.